futeból mak dalan ba unidade, respeitu, no evita diskriminasaun. Ao mesmo tempo, foti referénsia di'ak husi eventu Copa Mundial 2026 ne'e ba dezenvolvimentu futeból Timor-Leste. Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, Nilton Telmo Gusmão, hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira, kuarta lokraik, loron 3 fulan Juñu ne'e, iha ETO Telco Dili. Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste ne'e reprezenta FIFA, liuhusi departamentu membru ba Komité Anti-Rasismu no Diskriminasaun ne'e, husu ba timoroan sira atu aprende barak husi desportivu futeból Copa Mundial ne'e. Husi desportivu futeból Copa Mundial ne'e. Nilton rasik la hili klube ka nasaun favoritu iha Copa Mundial ne'e, maibé nia parte husu atu ema hotu bele hadomi futeból no hatudu entuziazmu asiste eventu mundiál ne'e. Komu prezidente federasaun, ha'u tenke neutru, ne'ebé ha'u la iha ekipa favoritu, ne'ebé ha'u espera atu bele sai manán-na'in ba federasaun. Maibé o que sertu, nu'udar mós membru ba Komité Anti-Rasismu no mós ha'u hakarak katak ita tenke aprende barak husi desportu futeból, atu bele respeita malu, atu hadook diskriminasaun iha ita-nia moris loroloron nian, no mós tenke respeita malu, i liuhusi futeból tenke uni timoroan hotu. Ida-ne'e mak ha'u hakarak dehan, i ita tenke asiste ka akompaña ita-nia espetákulu mundiál 2026, atu bele uni liután timoroan sira, atu ita bele hamutuk dezenvolve ita-nia rain ba futuru. Bem, ha'u sei bá, dia 9 ha'u sai husi ne'e, ha'u sei bá asiste abertura, bá hanesan membru FIFA, iha Departamentu Anti-Rasismu no mós Diskriminasaun, Anti-Diskriminasaun. I sei hamutuk ho membru FIFA sira seluk, no mós membru asosiasaun futeból sira seluk iha ne'ebá, hodi asiste abertura, i serimónia abertura, to'o iha serimónia finál nian. I maibé povu Timor hotu iha direitu bele asesu liuhusi kanál TVTL, ne'ebé deborla, kanál NTV, no mós deborla, só kanál por assinatura maka liuhusi kanál ETO Telco, no mós Timor Telecom. Ba sira ne'ebé iha kbiit para atu bele asesu liuhusi kanál fexadu sira, nia meius maka liuhusi ETO Telco, kanál por assinatura, no mós Timor Telecom, ne'ebé streaming, iha live streaming, liuhusi aplikativus ne'ebé Timor Telecom prepara. Maibé iha kanál abertu ba munisípiu hotu maka liuhusi RTTL EP. Portantu, mai ita hamutuk asiste ita-nia espetákulu mundiál 2026, i ha'u fiar Timor apoia sé, i ita espera katak ita bele hetan duni vitória hodi lori kontente ba ita-nia sosiedade. Obrigadu. Portantu, realizasaun Copa Mundial 2026 ne'e úniku uitoan, tanba sei hala'o iha nasaun tolu, hanesan Méxiku, Kanadá, no Estadus Unidus, no Timor-Leste hetan direitu halo transmisaun liuhusi kanál RTTL EP ho gratuita, NTV, no Timor Telecom live streaming. Reportajen Novai Magno, Ino de Jesus, Televizaun Timor Post.